Ruairí Mac Easmainn agus an Ghinéiv. Podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe. Sa bhliain 1970, bhí deireadh go leor leis an toisc geoireacht faoi Éirí Amach na Cásca in san Journal de Genève, an nuachtán léis i Ghinéiv. Bhí lucht na Fraincise san Eilvéis son na Franca agus Sasana in san céad Chogadh agus ní raibh an toisc geoireacht báúil de náisiúnachas Éireannach chorbe. Agus léir go raibh sim ag daoine sa Ghinéiv Ruairí Mac Easmainn go fáil, agus toiscíodh Scéal an Easmannach i London go rialta. An 5 de mí lúnasa, pe Scéal Éirí, toiscíodh Corchon Báis an Easmannach. Bhí aithne áirithe an ridire Ruairí Mac Easmainn le fada an lá fud na Eorpa. Tás go raibh si tar éis inúcha dhéanamh an saoibh fásach agus míúsáid na nuachasach sa Chongó Bheilgeach. Ina dhéag sin bhí sé i Meiriceá Theas, agus scanal eile den saghas céanna á nochta aige. Scéal insíonn in uorscéal Bargas Leosa, el sueño del Celta, as an blian 2010. Rinne sé an obair seo go hifagiúil mar haileoir i Seirbhís na Breataine, agus duine ridire de dá bhár. Bhí measa go lán daoine fud na Eorpa an Ghinéiv san áireamh. Toisc na Eilvéisig agus muinte na Ghinéive go háirithe, a bheith an Ghinéiveacha gcomsaí cearta an duine agus an déan charadas thar lear. Bhí cumann na crise deirige suite sa Ghinéiv náid, agus tar éis an chogadh bhí an Eilvéis sásta go gcuirfí chun na náisiún bon sa Ghinéiv freisin. Roimh an Chogadh Mhór, bhí aithne an Easmannach mar déan chara sa Ghinéiv, agus ní hamháin sin ach go raibh daoine sa chathair ag obair as lámh a chéile leis chun stop a chur na míúsáid na nuachasach san Afric agus Meiriceá Theas. Buníodh Ligue Suisse pour la défense des indigènes, cumann chun cearta na nuachasach in sna choilínachtaí orpacha a chosint, agus René Claparède, fear de chuid chean chláán sa Ghinéiv, fáilsamh agus iriseáil ina Uachtarán Agus an Chogadh Mhór siúil áfach, bhí an áireamh scoilte ina dá champa, agus beachar do dhuine bheith criticúil faoi hir a bhí ina champa féin, ba chama cic ó déan chardúil sa bhí sé. Stop an gearán faoin bheilg i measc na Sasanach agus a ggógóilethe, nuair a dhéan na Gearmánach únsaí an bheilg, ge go raibh an tír sin nódrach. Is cinnte gur chá arm na Gearmánach go donna le bhainte na Beirge, ach rinne na Sasanach propaganda ábhéalach as an scéal, a chuig I bhaim bheon an phobal I ddíortha eile. Chuir sé as de dhaoine áirithe sa Ghinéiv anois, go raibh Ruairí Mac Easmainn chodíonn sin an bheilg le fada, agus ní hamháin sin ach go raibh sé féin thaobh na Gearmánach anois sa Chogadh. Nuair le scapó an nuacht go raibh Mac Easmainn gafa, agus géirí Ghinéiv a háirteasteach go héireann do lucht an Éirí Amach. Bhí scríbhneoir litrach anathaine din san Journal de Genève an daoine. Dúirt sé nach raibhann san Easmannach ach duine wath leis rac a hágant, agus nach raibhann san obair a bhí déanta agus a Chongó agus I Meiriceá Theas ach bréaga agus corrigéad. Benéir anois go raibh isce faoi hála bhain de fada, agus an Gearmáin becheantach leis an tamar fad. Ach tar éis na litrach sin is léir go ír agurtháirí an nuachtáin René Claparède a thuairim féin in nachta. Bhí sé gróchás anois. Ní éadach sé bheith a gcuine Sasana agus na Franca, ach ní raibh sé sásta únsaí dhéanamh a chomrádaí Ruairí Mac Easmainn mar sin féin. Dail fiú litir uig ina nuirt sé go raibh lán daoine ag tart ferrara an Easmannach anois, ach ba chóir dóibh fannacht go bheiceadís cadisteach go mach os chóir cuirte I Sasana faoin scéal.
Dúirt sé gur chuir imeachtaí seachtain na Cásca aithne a lán daoine, a raibh sim cortha acu in obair an Easmannach. Mystère psychologique a bhí ann, agus bheithar na cuairteanna is Sasana tuiscin de bhaint astí. I measc daoine áirithe a Christiania, sin Oslo, in a raibh an Easmannach in a chónaí ar feadh tamil ag túsan Chogadh, agus géirí teagháil a chuir bon idir na poblachtánaigh in Éireann agus impreacht na Gearmáine, deirtear gur chúis an bhíonach de raison d'ordre passionnel a bhí leis. An tagart é seo don na ráflaí gur raibh an Easmannach homogenéasach. Éon chuma rinne clapachad agus a cháirde íireacht, an Easmannach a chosint san iris acu bulletin de la Ligue Suisse pour la défense des indigènes, mar a toisc san nóachtan an Scéal Éirí de bhí bhúil. Is cuma faoin fort a ghlach an Ruairí Mac Easmainn in Éirí Amach na hÉireann, agus faoin scéal a ghfuil sé dearcha an báis inis. Níor chóir go níon fé dearmid ar an Cásca a rinne sé mar haileoir a son na nóchasach sa Chongó agus i Meiriceá Theas. Timpeall an ama chéana bhí únsathe á dhéanamh i Ghinéiv Bheilgeacha ar characht ar an Easmannach, agus ar éon duine eile a bhí páirteach leis in san glóiseacht a gunne mí úsáid na nóchasach sa Chongó in san na blianta ribh an Chogadh Mhór. Bhí an airg go deo in na Bheilgeach, ní hamháin na gunne an Easmannach, a thug gunne daoine agus cumann a thug tacaíochtó i Sasana agus in Eilvéis, agus a chur náire agus íocail idirnáisiúnta ar rí Léopold na Bheilge. In óchtán amháin Éco-Belge a bhí á ailsiú in Amsterdam rith an Chogadh. Dail siú alt faoin teideal an ami suisse de casement. Únsaí fíochmhar a bhí ann ar clapachad agus a Ruairí Mac Easmainn féin. Tá go Chongó ar an bheirt, agus dóra go raibh siad a gunne na Bheilge, agus go raibh siad féin agus a gáirde ag leanúinteráig ag scapa bréag ó faoin Bheilg. In óchtán eile 20e siècle, ail siú sa Bhroiséal, dóra go raibh an Easmannach corcach an báis toisc gur immer sé fáil ar a hír féin ar son na Gearmáine, agus nach raibh annach agitateur, agus sístan a rebelúnach in Éireann, le patron des Sinn Féineurs d'Irlande. Mar sin is léir nach raibh tuairis georacht báúil nó ibiochtúil feomháin ar fáil an Éirí Amach in Éireann I dtíortha a bhí báúil is Sasana sa Chogadh Mhór. Is beag aithne a bhí acu ar an náisiúnachas Éireannach irid. Agus má bhí fua acu an Easmannach, toisc go raibh scanaltóga aige a gunna rí na Bheilge, bhí an méid sin san ára freisin. Mar is léir ón Journal de Genève, bhí Ruairí Mac Easmainn I méal na naoine toisc é a bheith aitheanta hena. Is léir gur bheasa go minic, go raibh an Easmannach ina cheanara ar Éirí Amach na Cásca, agus na himachtaí ástiúrú aige ó Berlín Maria. Agus be achtra an Easmannach a chruthig do Ghinéiv hí sásta a le héad a chreadúint, go raibh Éirí Amach na Cásca in Éireann pleanáilte ó Berlín an tamar fad, agus lucht hin féin ag obair os lámh a chéile le Kaiser Wilhelm. Bhí sé bheith le Ruairí Mac Easmainn agus in Ghinéiv, podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe. Má heithin an podchraoladh seo leat, bhiste leat like, subscribe agus share agus comment á ágáil más míon leat. Mar sin, go dtí an seachtain se chomhain, slán.